attention. Di last year January, mi spend di whole a January wid yuh. What more yuh want? Nothing yuh nah do. Last year. Yo, mi deh inna di streets a deal wid things, bredda. Mi nuh need, mi cyaan deh home a clean up house and dem thing deh, a fix up baby bed and dem thing deh. Mi cyaan a do dem thing deh. Mi haffi out inna di streets a deal. B, when mi ready fi see yuh, mi gonna see yuh, B. I want yuh. Yuh a gwaan like one, 12, 6, 7, 8 months or nothing. A nuh nothing dat if yuh nuh see mi fi dem likkle time deh, B. B, just calm, man. A cau mi busy, that's why mi cyaan get fi deh pon di phone and talk to yuh. Mi cyaan get fi in person and spend a likkle time wid yuh cau mi busy. So kinda bun? How mi fi gi yuh bun? B, mi cyaan even find time fi deal wid miself. Mi nah gi yuh no bun, my girl. I want yuh. Mi cyaan hardly even find time fi bathe. See mi di day before Christmas. Day before Christmas and a New Year now? No, man, that's like di day before Christmas, Lando, and it's like, mi seh to di bwoy seh, yo, yuh know, mi just waan see him and spend some time. Yuh know, as no man, Lando, yuh know, so Lando, alright, up di road, yuh know, no, that sounds safe. Coming from a man to a woman, mi just a tell yuh di truth. That come like something nuh right, man. Yeah, mi feel like I get bun. If mi a do that, mi definitely a gi my woman bun. And mi woulda never do my woman that. Sometime mi call yuh phone, yuh seh yuh cyaan talk now, like a late night, yuh seh bun, man, bun, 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 man, a bun that. But I cyaan. Mi nah judge him still, yuh know, but right now, mi deh and him even deh yah so right now, so him nah spend no time wid yuh, him nah gi yuh no attention, bun. Where yuh come from? And mi have a man round there, and mi a take care of him, and him nuh deh. Mi a tell yuh, I seh yuh have some deadbeat man out deh, man. Nuh worry yuhself. Yuh feel like a deadbeat? A deadbeat that, man. Mi nuh know what fi do, Lando. Mi nuh know what fi do. Wash, cook and clean and medication. I swear, bro, yuh see di good woman dem always a find di wrong set a man dem. But nuh worry yuhself, baby girl. If mi feel like, mi know a di right thing fi yuh do, man. Mi lef him? Yeah. So Lando, what mi a go do if mi lef him? Father God a go bless yuh wid di right man, man. Sometimes yuh not even know di right man all deh in front a yuh, yeah, yuh not even see him. Mi probably put on mi glasses then. Hold on. Alright, go fi glasses, man. Must get yuh and straighten up her. Lando, what yuh do? Mi just deh in here and seh mi just a straighten up yuh daughter room. Why? Lando, man. Watch that, man. Oh, God, man. Yeah, T, mi a leave now, yuh know. Yeah, can buy KFC. Mi nuh eat KFC, Lando. Yuh nuh eat KFC? No, mi steak. Alright. Medium rare. Thank you. Alright. Alright, take care, yeah?